Sizawuthandaza sikhangele verse 19 xa ephelayo. Wafika uYesu wema phakathi, wathi kubo, uxolo malube nani. Masithandaze. Akathi ke ngosamazwi umlomo wami, amambo senhliziyo yami, liwa lami lenqaba yami, likhaka lami nosindiso lwami, samkeleke kuwe, mboniselo yami neliwa lami, ngoku nangona phakade. Amen. Verse besifunda ixesha seliphelile 12 sebethile usemva kwemini. Wafika uYesu kubo, wathi uxolo malube nani. Ngicela ubamba lo ndawo xa sizamthandaza. Wathi kubo, uxolo malube nani. Kulandumiso esifunde kuyo chapter 16 awufike ekhaya ujonga verse 11. Ebusweni bakho yinzaliseko yemivuyo, ekunene kwakho yimihlanga ngona phakathi. Wafika uYesu kubo, wathi uxolo malube nani. Ukhona into endongamelayo nje manje lapha. Khamende yase-Endulo saba. Umbhali walevangeli umbusile uYohane. Kaya nifumele bashumayeli kingahlala kakhulu lapha ngobani. Kuba
abathanda uThixo. Wafika kuwo uYesu, wafika kuwo uYesu. Babe ndizawuzithethela ngomama apha, bendizawuthi uyafika uYesu. Khawumente si-Andrew usapho. Ndicela ujika kule ndawo yombhalo. Kodwa into endiyithandayo apha ngumbhalo John ubhala after the 3 Gospels of the Synoptic. Synoptic means those Gospels that they got a similar interpretation, or they got a similar message about Jesus Christ. In other words, i-gospel ezintathu kaMatthew, Marko noLuke si-gospel ezithethiweyo efanayo sincinelana. Kodwa yona i-gospel kaJohn umbhali, i-gospel yesine ithi iBhayibhile uJohn was the eyewitness of Jesus Christ. In other words, John was not talking about the hearsay, but John was talking about something that he has been tested and been experiencing and been with Jesus whenever Jesus with John. So therefore, John was the eyewitness of the ministry. Jesus, a Peter, who is yafika uYesu. Khawumente kathika ayafika uYesu ubo wathatha intwana wathi uxolo manje benani xa sizathanda seke besali bonke indawo yayithanda le ndawo endulo sithi ubuso bakho yenzaliseko yemifuki ithekunene kwakho yimihlali ngonaphakade ma amaxesha amaninzi khamenda sebantwane sorry khamenda se-Andrew ndicela nindivumele ndithi mayefika uYesu amaxesha amaninzi akafiki kwakho imnandi amaxesha amaninzi efika uYesu akafiki umnandi uYesu nawe uYesu wayefika akude mnyangayo wafika kodwa uYesu ngoba uYesu uyafika ithi iBhayibhile apha kule ndawo uYesu ufika abafundi bakhe benumphele because balahlekelwe yinkosi yabo. They are not aware oba lofika kubo lo ngolwesihlanu lebethele umnqamezweni lo ngomgqibelo samngcwaba samathula kodwa lo abhaqwa nguMariya ngosuku lokuqala behambe bequla ingoma besithi kubalinga uyasikhangela ingcwaba ufika uYesu. They are unaware oba ifukile inhloko yabantu abakholwayo athi emquli wanekhala ufukile wanenhloko yabantu abakholwayo saphuka nathi saphuka sitsasukayo bambamusela yethi themba lethu ngoba selidakile ngoba sekufunelwe yinkosi liphakame ithemba ngoba ebusweni bethu uThixo ufuna ubone imithombo nemihlathi. What I'm trying to say is that even if ungalala ebusuku umenyepezi but ungavuka noYesu